Omo aire contraction speech ye paragusi. Eyo ase county assembly. Please iteribia. Tubuata chi contractor chi nyinge gusiga. Bono gati frustrated. Why can't we have an open tendering system? Ase abantu kero montago tender a contract so that tubutu araji contractor chi nyinge. Aya sa ina kuana make asimukoirana mwera na Nyasaye mbia mono. Asante sana ayonaga ne iriko ligeri gwasa kugamberwa rero no mugako yotokweni moko nyanjira boy gogaki mbia mono bolio tenede Chinkororo oyo mugwiko gukwana mbia mono asogocha kara kwani bonse pingo abana banjali mbia mono igo mwachire sengencho oyo noyo mubwa barayi bagusi bali bagukwaneka tamanyete mugetutu tamanyete monjali igamanyete mugusiko bwenyombe mbia mono oyo mubweka chinsa emisango chakatole etagekeye moyoka tafadhali mbia mono aselibaga aparo oyo ekiombe kinage konyete sana angwenyi olengeo manoti oyondi magara ngayo mingari Steve Naro abantaba igoba kebera gacha kabana kireke ombege korokwa mamugusi combine certificate no paro toete na toete uniform ngeye wono bantaba mbali macharabu na moroche iga abali mumbaregatia basikali mbara abali mumbara alia abanyagitari mbaro chintera banchira wono agazu yakwenda so opore na to musikali oyo makuruma manoti agatoa maremu obuocha igolende bono igo tuaja ngate tulero monto itomo nene torore kanenga tuache sare na intu tuamurereire omaneno itoga akure na batoko mulera iga wono timbu ati amange mbuya mono mugambi na akore irabo elieta liane nkeraka kerako igarengo mwabo yondi mwesimiwa wono yone bakabe no pole mbuya mono sana. Asante sana kwani naande wanjali mbia mono sama skania manene. Tunashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kuja. Wageni wetu wengi sana. Mheshimiwa Jona, Senator Onyonka, karibu nyumbani sana. Senator Onyonka, asante. Mheshimiwa Jona, tumekuona, karibu sana. Kwa utaratibu wale ushers, chukua wageni kwa utaratibu mala pa kuketi. Asante sana kwa kunisikiliza.